Pasian maipha a zongte tungah Pasian in a vangliatna tungsak den hi. Mosi in ah Kanaan gam a pai ding laitakin, Egypt a nusiat khit laitakin, lampi ah haksa sa lua ahih manin mipite la gilkial lua ta, dangtak lua ta. Lampi la sehnel gam hamsa lua, tui kicing zo lo, an kicing zo lo. Gul gu neite tam ahih manin a mipi tampi tak tuklupsak in, Mosi a lungkham lua in ah, Topa, ko koici kalsuan ding ka hiam? A Egypt a kik nung ci leng lah hi thei nawn lo a, Topa, ko koici manawm ding a cih ciangin, Topa in khatna bang ci dawh hiam cih leh, Mosi aw, lunghimawh kei in. Keima hoihna na mai-ah ka paisak ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Ka dik nop mite tung ka dik ding a, ka hehpih nop mite ka hehpih ding hi, ci mawk hi. Tua khit ciangin Mosi in, tua leh Topa, nong makaih dan ding themkhat nong lah kei leh, ko ka lungkham lua ta hi, a cih ciangin, Pasian in, tua leh Mosi aw, ciangkhut 12 la inla, khat i tungah Aaron min, Levi-te ciangkhut tung Aaron min gelh inla, Topa biakbuk sungah zan khat koih in. Zing ciangin tua ciangkhut teng en in, tuate kong lamlah nading na mu ding hi. Ciangkhut 12, Pasian biakbuk sungah zan khat a keu sinsen ciangkhut 12 hong koih uh a, Pasian biakbuk sungah ci hi. Dang ahi lo hi. A nasepna bawh zong hi lo hi. Lamkal ah zong hi kei. Topa omna biakbuk sungah zan khat ciangkhut keu sinsen 12 hong koih uh leh, a zingsang ciangin Mosi in a vet ciang, Aaron min kigelhna ciangkhut pen na sel mawk hi. Topa in minthanna ngah ta hen, khut beng in ni. A sel bek tawh pha loin tua ciangkhut pen na ngumkhia lai a, na pak zenin almond min na gah a, ciangkhut keu sinsen pen a sel ciang hi lo zong kilawmsa ing. A palh ciang zong kilawmsa ing. A pak ciang zong kilawmsa ing. Ciangkhut keu pen kum khat cih bang hi lo, mioza kibuak cih zong hi lo. Zan khat thu in a sel, a pak, a ngum, a gah ciangkhut keu tungah na om mawk ahih manin, hih hi kong makaih dan ding ci mawk hi Topa'n. Tuni takin keu mahmah a kisa, kha thu ah zong keu kisa, taksa thu ah zong keu kisa, bangci hin kik ding, bangci khuasak ding, Topa ko koici ding, koi lam nga ding, Topa ko ka zing vai ding uh hawm zo nawn kei ung, ka nitak vai ding uh hawm zo nawn kei ung, na cih ciang a gah ding le a palh ding a Topa nang hong koih hi ta. Khut beng in hong ziahziah ni, halleluiah, halleluiah. Tuni takin ah i lasak sungin Topa'n ka Aaron ciangkhut a palhsakna, a gahsakna bekbek ka mitkhang lak mawk hi. I mite maban ding hi cin ka um hi. Topa kammal khat sim ding hi hang. Marku Lai Siangtho a lian 5, a neu 27, 28, 29 sim ni. Tua numei in, a neu 26 pan hong sim zaw ning ei. Siavuan tampi in amah bawlin a sum neih khempeuh zang khin napi-in noptuam zaw loin gim semsem zaw hi. Tua numei in Jesu thu za ahih manin mihonte kawmah Jesu nung a zui hi. Tua nu in a puan nangawn va lawng kha leng dam ning ci-in a ngaihsun hi. A va lawn khit phetin a siluang khawl pah a, ama sungah a natna a damlam kiphawk hi. Topa na kammal a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah den a kipulak sam bangin Doctor Cin le Siamah Cingpite i crusade simin ah Singapore pan amau mawtaw hawl teuteu in hong pai theih man un ah i lung nakpi takin dam hi cih khat na gen beh nuam ing. India panin ah Siapa Sia Tuang zong hong om theih manin nakpi takin i lungdam hi cin zong gen nuam ing. Kawlgam a te hi ta leh America le gam tuamtuamte in zantak i man ciangin gam 10 val in lai khak uh a, Malaysia a lungdamna thu tangkona mipite Topa maipha zonnate in ka lungtang uh hong sukham mahmah ahih manin, no tawh kibangin khitui luangin thu ngen ung ci-in ah leitung gam tuamtuam a gam 10 val a simin itna lai khak uh hi. Ute naute, tuni-in Pasian in kuate phawk hi mawk hiam cih khatvei lungngai khawm lai ding hi hang. Tuni-in ah bawlung suihna ah ZTM makaite in a sia aw, thapiakna tawm khat hong neihsak in a cih ciangin, zanin ah Sia Khup in hong gen teh, kei zong ka lungdam mahmah in ah, aw, hi mah ei, ci-in ah bawlung bel ahih leh ka piankhiat zawh a kicianin khatvei sui ta ing. Tua zong ka tan likum hi-in ah, ka bawlung siam dan pen bangzah dong a siam ka hiam cih leh, bawlung nai nih ka suih sungin bawlung in khatvei kei hong khoih kha ciang hi. Tua ciang hi ka bawlung siam dan. Tua nangawn zong a bawlung nai nih kisuih a khawl ma-in ka siapa Sia Sonen Cin Pau, Tedim a Sia Sonen Cin Pau in ah ka tan likum uh ahih manin ah, "E, Pau Khai aw, nang pen gim mahmah ni ci-in na tawlnga aw," hong ci ahih manin ah, a thu a la kan beh kul nawn loin a kician ahi hi. Tua dan hi ka bawlung siam dan. Ahi zongin a bawlung suih tha pia in uk mahmah ka hih manin ah, Kawlpi ah ZYA vaihawmna tawh Zofa min tawh bawlung kisuihna kum simin om den a, Kawl a ka pawlpite kiangah 2010 kumin kihel ni e ci-in kihelin a thumna ngah. 11 kum takteh a nihna ngah in, 2012 kum takteh team 18 lakah a khatna ngahpih in, a taktak i ci leng tua pen kei suih mah tawh kibang ka tuat hi. Tua takah bang ka thu vaikhak pen nitak sima bawlung sui teng khempeuh devotion ka bawlpih den na bang gen den ka hiam cih leh, tun bawlung sui ding. Nambat khat, mi khat na suih, a bawlung sui napi a mi khat na suih khak a hong tuk leh, sorry ci-in ah dom dingin nusia ngei lo ding. Dom teitei ding. Nambat nih, phitmutte khawng, a lantawite khawng kawk vava ngei lo ding. Action piah kul lo. Tua lai-ah. Nambat thum, no teng peuhmah bawlung kuan sungah kua mahmah a suikhial na om vua le zong hoih lua ci den ding. Kitai thei lo ding. A suikhial bawm leh hoih lua, hat lua teh ci lai ding. Bang hiam cih leh a kuan sungah na sisan uh kahto ahih manin a hat lo pen zong kihtat nei lo ding hi uh teh ci kai ve. Tua ahih man bawlung suih ciangah pen i sisan a kahto hi in, i siam loh hangah a mi kikihta hi nawn lo hi. I lungsim pen bawlung suihna khawngah lungduaite khawng pen bel a lamdang hi. Kei ka suih lo, ka et nangawn ka lung a duai lo dekdek hi na. Tuaite bawlung sui a, a lungduai pen thupi ahih manin, kong en dinga na bawlung suih uh, bawlung sui hong en ding ka hih manin mi sui hong en lo ding hi ka ci. Tuni zong kei etna ciangciangah tua dan ka mu a, tuni-ah mi sui kha zeuhzeuhte pen ka et takteh a sui nuam hi loin a siamna in a cin lo hi. A bawlung a sui vua le mi tawh a sui kha cih ciang hi na, a mi sawm hi zenzen lo hi. Tua pen tuni-in a ka muh dan thu hi cih tuang gen nuam ing. Hai le lungdam hangin. Pasian in a Zomite hong ngaituam itna pawlkhat lungdamna teci pang masa nuam ing. A diakin ah Malaysia ah sawt loin ah International Zomi Conference pi hong tung ding a, i siate nisuah nitumna panin ah hong pai ding uh hi. Tutungin Pasian thugen dingin kei hong pai-in nakpi takin nong muak mah bangun, kei nungah i makai, i gam i lei makai dingah hong pai ding Pasian a it Zomi makaite zong nakpi takin na na muak ding hi uh teh cih vaikhak nuam ing. Bang hang hiam cih leh Pasian nasemte le gam le minam makaite pen amah hih khut a bang hi-in ah a vekin a thupi ahi hi. I Kawlgamah ki-ukna tawm hong kikhel manin ah Kawlgam i ciah teh nidangin gamdang lawmte ciahpih lehang vanlengkuan pan suksit tosit tam lua mahmah ahih manin nuam lo a, i biakinn nangawn ah thu gensak lehang inn puah hong kingak den kei uh ahih manin nuam loin, tun tawm gam hong kikhel takteh nuam lua mahmah ahih manin ah kuaman hong en nawn lo ahih manin gam kikhelna i cih khawng, gam makai, minam makai cihte khawng zong pen Pasian nasem khat a kei bang a koih hi mai hi. Topa in hong koih dan a tuam tek hi-in a thupi hi ci-in ka ciamteh hi. Gam ki-ukna khawng tawh i zingan kisai mahmah in, i nitak an kisai in, i cisawh khawng kisai in, sathau meh khawng zong kisai hi. Tua ahih manin ah gam le lei makaite zong pahtawi a i thupi sim theih ding a thupi hi. Tua mah bangin hih Malaysia gam sungah gentehna in ah ZAM makaite, ZRC makaite a kipan makai biakna pastorte pen a gen vet loh i it ding, i zahtak ding. Tuate i zomah i minam makai, i gam makaite zong i it a, pahtawi a, thaipiak siam le i gam hong cidam in ah hong khangto mahmah ding cih zong gen nuam hi. Tua hi in ah tuni-in ka lungsim ah ka phawk lian khat pen bang hiam cih leh, leitungah tembaw a kibawl khempeuh lakah tembaw minthang penpen, a om lo penpen tembaw, tuni dong a om nawn lo pen khat minthang pen a, tua pen Titanic tembaw ahi hi. 1912 April kha ni 20 in Titanic tembawpi zat hong kipanin England gam panin America lam gam New York manawh dingin ah Titanic tembawpi hong kuan hi ta hi. Titanic tembawpi hoih lua mahmah, muanhuai lua mahmah ahih manin a tembaw a bawlte a zawh ciang bangci kha zen uh hiam cih leh, Topa, hih banga tembaw hoih le tembaw thupi nong bawlsak ka lung uh dam ei, nangma minthan nadingin hong ap ung ei ci-in ah lungdamna ko kha lo zenzenin Pasian nangawnin i tembaw tumsak zo ken ci ei mate, ci-in amau gen kha uh hi. Pasian nangawn i tembaw tumsak zo lo ding hi ci-in gen kha mawk ahih manin Topa in bangci ta hiam cih leh, aw hi maw, kong bawlpih tembaw pen ken tumsak zo lo ding maw? Tua ahih manin na tembaw hong bawlpih ing in, na thei un, hong keppih zo nawn kei ning ei, ci ahih manin ah 1912 April kha ni 4 ni-a tembaw hong kuankhia pen April kha 14 ni-in tembaw pen tui sungah tumin, tembaw a setsia le zong a tawm pen nai 3 tui tungah a tum lo a lam thei ding a kibawl pen, amah khansiat a nei pen tembaw a nai a sin zong lam zo loin tui sung tumin mihing nuntakna 1512 mi in sih lawh zen a, ka ngaihsutsut, ka ngaihsutsut ciang a hang pen tembaw a zawh ni un ah, Topa lungdam ung e, hih bang tembaw nong zawhsak, nang hong zatsak in, thupha hong piaksak in, hong kepsak in, ci zen le uh, Titanic tembaw tui sung tuni dong tum nai ding um lo hi. Zomite tuni-in ah bangmah i ginatna om kei mah ei, i siamna om kei mah ei, I theihna om kei mah ei. I maban zong a bing kha mah in ci ei. Ahi zongin ah Topa nang lo in hi thei kei. Dena i lasakna mah bangin Topa aw, nang bang a dang om kei, ci ci photin Topa tungah ap leng, hih ciang i nuntakna zingvai takvai hong hawm pan hawm zo lai lo ding hi. Khut beng ni, kipsak ni, halleluiah. Na nuntakna tu ciang na zingvai na nitakvai hong hawm pa hi. An na nek mana nungta hi dek lo na hi. Na nuntak mana an a ne na hi. An nek mana nungta khawng kisa kei un aw. Misite kuaman an kipiapia nawn lo hi. Nuntak mana an a kine. Pasian in ah Zomite sathau nilhna pawlkhat ka lungdamna gen nuam lai ing. 2010 in ah leitung bup Global Mission Conference pi Tokyo ah Japan ah ka va kaih hi. Tu laitaka Japan-te Mister Kusei a kici pan PhD pen MA a sin lai-in la minamte namdangte pau khat tawh MA focus in a sinna ah Kawl pau Kawl lai tawh sin hi. Ahi zong PhD a sin ding ciangin ah bang lam kingaihsun deuh lo, i diam ciang ngaihsun leh Zolai le Zopau sin ding ka lungsim hong suak ci-in ah ei pau tawh PhD a sinna ah tua subject pi-in major pi-in na la-in na sin a. 2010 in Japan ka pai ciangin ama i khawsa a passport khempeuh meitu ku in a man tua tawh hong samin kei Japan tua in a zin hi. Tua leh ka sangkahna hong paipih ning ci-in ah Tokyo University hong paipih in ah library sung vahpih kawikawi in tua laitakin ah hih Zolai Siangtho Reverend Doctor Kam Khua Thang i khet masak penpen hih a Lai Siangtho bu library sung pan hong dokkhia in ah hih laibu na mu ngei na hong ci in ah mu ngei mah veng e, hih Zolai Siangtho hi mawk lo mawk ka cih leh hi mah ei. PhD ka sinna ah no lai Zolai la ka hih manin tua a ding a hih pen ka textbook ding dan a ka zat ding a ka koih hi ci-in ah Tokyo University pi sungah library sungah PhD a sinte a pil deuh nadingun migina a suah nadingun PhD lukhunel khat a khuk theih nadingun ah Zolai Siangtho na om lillen maw kei guai. Khut beng dih ni, tua na sia sang ei, halleluiah. Tua ka muh ni-in ah ka lungdam dan kigen zo lo a. En ei pau tawh ei lai tawh tan li tungsiah a sin kuamah i om loh hangin Japan ten ei lai a sin nadingin i Lai Siangtho Tokyo University laibupi sungah laikoihna sungah na koih mawk uh hi. Pasian ompihna, Pasian sathau nilhna a ngah taktak lai a nei hi mawk hi hang. Tua hangin tua zah dongah Topa sathau nilhna ngah ahih manin ah Zomi cih khawng pen na lungsim ah na pom cinten a Pasian it cih takin na it leh Pasian bawlna mite it cih takin na it ding hi mawk hi ve. Pasian it a, a bawlsa i mite it zawh kei leh tua pen den ciah a kisam khat hong om ding hi. A kisam khat hong om lian ding hi. Minam dangte pen it ding hi a, puah ding, it, minam dang khempeuh muhdah ding khat zong om lo. It ding vive hi. Ahi zongin i mipih Zomite pen puah le lainat ding ahi hi. Mangpau theihna pen pilna hi a, Kawlpau theihna pilna hi a, Kalapau theihna pilna hi a, tuate pen theih ding hi. Amau tawh na kiho le pau in, zang in. Ahi hang Pasian na ho ciangin kuama pau kawm kul loin ama hong piak pau tawh pau lecin Pasian in telmawh lo veve hi. Pasian in ei pau tel mahmah lel hi. Minam dangte pau kawm tangtang kul loin ei pau tawh Pasian ho lel lecin tel mahmah hi. Tuni-in ah nidangin ka nuntakna sungah tuma kum 20, kum 30 lai hunin tua bang tangtangin ka lungsim sungah veina le lainatna nidangin tuma kum 30 lai nei lo hi. Ahi zongin ute naute, Topa itna kha sungah thuk takin i lut a, Pasian itna kammalte limtakin ah thu ngenin i simsim ciangin i mipih sapihte it ding Topa in hong hilhhilh mawk hi. 2012 kum in ah lai hong bawlsak, Zolai hong bawlsak Khup Topate biakinn ah ka nupa un ah lungdam ko dingin hun zang dingin hong sam en va kuan hi ung. Nipi ni zingsang 2012 September kha 16 ni hi-in Khup Topate biakinn ah America Philadelphia ah Second Baptist Church of Zaman Thawng ah hunpi va zangin tua takah ka thugenna bang va gen ka hiam cih leh, USA gam sungah biakinn tam cih takin om a, a tenga sim om ding hi. Ahi zong tua biakinn khempeuhte lakah lai hong bawlsak na missionary khahpa uh Joseph Herbert Khup i hong paikhiatna pawlpi mah kote adingin manpha lua ahih manin tua takah lungdam ko dingah hong pai ka hi hi, ka ci a. Joseph Herbert Khup te nupa 1908 kumin nong sawlkhia uh a, na biakinn uh panin 1910 kumin Tedim hong tungin, 1913 kumin Zolai hong bawlsakin, tua hangin tunin kote tan 10 hong thei-in, BA hong thei-in, MA hong thei-in, PhD nangawn ka hong theihna uh pen no i missionary khaici gah itna gah hi, ci-in lungdam ka va koh leh, den ciangin kei hun man ciangin ah a pastor pa Reverend Flores hong dingto in, ka lung uh dam lua hi, hih bangin lungdam nong koh manun. Topa Jesu khut ah khomun pum nga le ngasa tawn nih bekbek a ki-ap toh ciang, Jesu in tua pen cing het lo taleh vantung lam en in lungdam ko in a hawmsak ciang, mi 5000 in ne in a khamval bangin, ka pawlpi nih mi nih bekbek kong sawl manun, no Zomite lai na nei in tuni-in na khangguite uh kilamsang cih kong muh ciangin hampha lua ung, ci-in amau zong khitui naptui luangin hong om mawk uh hi. Pasian in Zomite hong phawkna pen Mangkangte in inn lum nuam lua mahmah. Tu dungin ah inn lam ka va cian bang gen zen ka hiam cih leh, America nopdan pen nidanga Aizawl khawng Tonzim khawngah i bawng zuakzuak teng zia takah a sa semsa in na kikoih hi ci-in kai ve. I bawng zuakzuak teng pen zia lai-ah zikhe titta sungah a sa semsa in na kikoih. Kumpipa innsung nopdan le a zawng pente innsung nopdan a kibang a, a kibang ding a kibawl. Ko innkuan zawng deuh ka hih tak ciangin ah ko ut bangin ah inn a om nung cih bang om thei lo, ei tawh kisai lo. A lumte votsak, a votte lumsak hi lel in. Nupi hang khawng bang pen khalauh khat nek leng dai hi ci-in kai ve. A den ciang papi khat in tua pen bel na thupi sa luai ciangah a zi a hang ahi tam maw hong pai sia, tua nupi hang hanga khalauh mek leng a daihna pen koi lai kizuak ahi hang ci. Tua pen a gamla hi kei. Zia takah ka genna pen zikhe titta sungah sa khawng, anteh khawng a dima kikoih mi mei mawk ahih manin, lei tawmten kul lo ahih manin ah nupite han pen tua takah zingmeh nitak meh ding om kei leh nupite a hang penpen ahih teh ka cihna hi, ka cih leh, aw, tua leh kei a nu bel khawlpak nai ken ci e. A khawlpak nai lo ding khat na hi tuak hi. Tuni takin Topan kuate phawk hi mawk hiam? Mother Teresa in ah a laibu sungah bangci gelh hiam cih leh, ka sisan pen Albanian ahi hi. Ka gam mihihna pen India ahi hi. Topan kei hong sapna pen leitung bup ading ahi hi. Ka lungtang pen a vekin Jesu ading ahi hi, ci-in a gelh hi. Tua pen Zomite adingin Topan tua hong lakkimsak ten khut beng ni. Halleluiah. Reverend Doctor Martin Luther King in tuma kum 50 dektak lai-in ah, kum 50 lai lianin bang gen hiam cih leh, ka mipihte, mivomte a genna hi. Ka mipihte aw, Lai Siangtho sungah humpi le bawngnote in an nekhawm ding ci-a, a bang hanga mangkangte le mivomte in tuni dong an nekhawm cih thadah lampai nangawn kipaikhawm thei loin om mawk hiam? Pasian lim le mel sunah i niang kibawl hi a, bang hanga ei pen sila hi liang lawmlawm den i hi hiam? Topan ama lim le ama mel sunah hong bawl pen sila dinga hong bawl hi lo ahih manin, kong it ka mipihte, na ngai ta un. Topa maipha i zong ding hi. Thu i ngen ding hi. Pasian maipha i zong dinga, a leng theite leng unla, ci ta hi. A leng thei khempeuh leng unla, a leng thei nawn lote tai ta un. A tai thei teng tai unla, a tai thei nawn lote pai un. A pai thei teng pai unla, a pai thei nawn lote awmtal unla, kuamah mah a kik om loin mainawt un, ci-in vaikhak hi. Tuni-in Pasian in tua Reverend Doctor Martin Luther King i thu tangkonate phawk ahih manin, mivomte bek hampha loin, ei a nam neu a hong kingaihsun mi tawm mahmahte nangawn, tua kikona hamphatna tuni-in a gah i at khakna pen, hun khat lai-a Reverend Doctor Martin Luther King i thupulak a tangtung hi ci-in ken a mu ta hi. Tuni-in zong Zomite khempeuh in leitung gam 30 val a om hi hang. Tunung in ah Europe gamah gam giat va zin in ah, piantik ah i pu i pate han ah Germany ah, Germany bangah ka lungtang kilawm mahmah khat om hi. Germany te khuapi Berlin kulhpi pen kisat khamin a bang pawlkhat na om lai hi. 1949 kum panin galpi nihna khit teh nisuahna le nitumna Germany cih omin kiho mahmah bek hi loin, 61 kum ciangin kiho thei ngei nawn lo dingin Berlin kulhpi ci-in Germany khuapi Berlin khuapi laizangah kulhpi sang kikoih a, kuamah kikawm thei lo dingin galkapten tau, galcinna tau 360 val lam uh a, kum 28 sitset nisuahna le nitumna Germany te kiho, kikawm, kizom om thei lo hi. Nisuahna lamteng pen Russia ten makaih in, nitumna lamteng pen America ten makaih in, kikhen lillen uh a, unau khat, laigui zom khat, sungsuak khat, gal le sa bangin kum 28 kibawl tazen uh hi. Pasian in awi nawn mahmah lo ahih manin America te i tungtawn panin vial tampi tak a va vaihawm uh takteh, 1989 kum ciangin Germany gam a om sang naupangten unau khat, laigui zom khat, si khat sa khat, hih bang ding hi lo hi ci-in kitomkhia in, 1991 kum a kipanin Berlin kulhpi kisutam ta in, nisuahna nitumna Germany ci om nawn loin Germany cih tawh hong kalsuan uh a, hat cih takin hatin leitungah World Cup li vei bang a khatna bang la uh hi. Zomite zong tu laitakin ah kikhenna tuamtuam tawh biakna sungah hi ta leh, khua pan hi ta leh, beh pan hi ta leh, awkaih pan hi ta leh, omna a kuam a kuam pan hi ta leh, kikhenna a nam tuamtuam tampi tak om a, a beisa in. Ahi zongin ah 2005 kum ciangin Halleluiah chorus pi kisakhawmin a kek puante thuap kipanin 2010 ciangin a ziziate hong piangin biakna makai teng kigawm khawmin Topa maipha zon khop takte tun i minam sunga a kek teng kulhpi tampi tak hong kitam hong kitamin tu-in ah Topa itna tawh hih bangin Zomi bup cialpi cih khawng i bawl theih pen ute naute aw, i kikalah kidalna kulhpi tampi beng ahih manin Zomite i mala kihong dinga i tha zong hat ding hi. Kibat ding vaihawm ni a ci kaikei hi. Kipumkhatna le sepkhop ding kivaihawm thei hi. Tua ahih manin ah Pasian maipha nakpi takin zong ding hi hang. Topa maipha zon cih takin zong ding hi hang. Tuni-in ah Rome va pai-in ah Rome a lamdang ka sak penpen a khuapi sung zong lamdang sa mah ing, tua zong thupi sa ing. Tuate sangin lamdang ka sak zawk pen Peter i kikhihna sikkol pen man sungah na kikoih zen a, hih pen Peter kikhihna sikkol hi ci-in a tungah lai kigelh hi. Peter in Jesu it mahmah a, Jesu a dingah a thuakna hangah a kikhihna sikkol pen tun mi khempeuh in Jesu itna a teci dingin muhpih mawk uh hi. Tu laitak khawng na dinmun na ngaihsut teh sikkol tampi takin hong khih na sa ding. Haksa lua, lungkham lua, natna sikkol, haksatna sikkol, leiba thangba sikkol, kamsiatna sikkol, lungzinna tampi tak, maban binna sikkol in hong khih ding. Tunin tua khempeuh tutakin Topa aw nem na zak nak leh, Topa kammal limtakin na zak nak leh, na tunga sikkol teng hong tolh ziahziah dinga, den ciang tua na haksatna pen teci panga lungdam na kohna suak ding hi. Kipsakna in khut beng ni. Halleluiah. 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 Tua ahih man tuni takin Pasian in a bangci mite phawk hiam? Limtakin amah a beel mite phawk hi. Ama sungah a kidiah mite phawk hi. Amah a delh a delh mite phawk hi. Tua hi leh tuni-in ah, denai Lai Siangtho simna en dih ni. Siluang natna a vei, kum 12 a vei nu tangthu hi-in ah, ka nu zong kum 12 lupna tungah zawngkhal ahih manin, hih siluang natna a vei nu thu ka gen simin ka nu ka mitkhak luai mun mahmah hi. Natna khempeuh lakah a buaihuai pen le a kihuai baih pen siluang natna hi. Bang hang hiam cih leh siluang cih teh na sung pan si hong luang henla, thau in a kap khak, bom in a khak, temtai dawt khak, ahih kei leh gil sungah operation khat peuhpeuh, sinkhai zongin ah, bang khat peuhpeuh, kalai zongin a kiatte, nai tua zah sung tui dawn lo ding ci beh manin ah, siluang nam peuhmah tui kidawnsak thei lo. Bang hang, nang na sungah si luang ziahziah in tui na dawn leh na si hong khal ding a, si khalin i sisan tengah pai, a sawi tengah pai thei kei leh a kisi lel. Siluang natna neite pen tui kidawnsak thei lo, tui vot kisil zong a lem lo hi pah hi. Tuma kum 3 lai-in ah Dalkhai ah nupi khat, khuaveng ah Dalkhai ah nupi khat zang pai-in ah, khasim lai uan a neih laitak i tam maw, zang pai-in tui vot a kisil leh ni nih ni thum sungin si mawk hi. A hang a ka nutakte thu dang hi lo, tui vot a kisil khak hi ding hi, ci hi. Siluang natna vei kum 12 a vei nu pen kum 1 cina kisil thei lo, kum 2, kum 3, kum 4, kum 5, kum 6, kum 7, kum 8, kum 9, kum 10, 11, 12 hong nat ciang, lupna tungah amah bek kum 12 kisil lo a hi ci omin, a lupna kim teng khempeuh a mulkimhuai. Mi khat a dingin a piang nawn lo dinmun hi ta. A nu a pa u a naute a dingin zong hawh thei om nawn lo, a gei-a tu ding kingah nawn loin, lamet bei mahmah in a om laitakin, Lai Siangtho in bangci mawk hiam cih leh, amah a bawl ding siavuan om nawn lo hi, ci ahih manin a siavuan ding om nawn lo. Vial tampi pai khin cihna. A nihna, a sum neih khempeuh zang khin ahih manin a sum a pai om nawn lo ci leuleu ahih manin a siavuan ding om ta leh a sum om nawn lo. A sum om ta leh siavuan ding om nawn lo. Lamet a bei dan kithuap. Sih lah sih pah thei om lo. Tunung in Kawlpi a Reverend Doctor Awn Za Dal, Sia Awn Dal tapa hong gen mai ning in, aman zong live a na ngaih khak leh zong maisak hen la. Khuamu lo, America Pasian hehpihna tawh samin hong pai hi. USA ka tun zawh kum 5 sungin Topa hong hehpihna tawh Zomi pastor te ka sapkhak ah hong pai a, inn a ciah kik khin 57 pha ta hi. Ka lungdam mahmah hi. USA gam sung khawngah zong pawlkhatte in i mite America gamah hong paipai khamtung khawngah na pai lel leh ci-in pek khat zong a pia lo tata hanghang zenzen uh a, a hanghangte in a pia na om loin a piate hang dek lo hi. Pasian nasemte khawng a huhhuhte in phun loin a huh ngei lo teng a phun ahih manin awlmawh ding hi lo hi ci den hi. Ko inn a Pasian nasem pastor zin hong tung teng sazian ka bawl sinsen pen tuni ciang 249 lian pha ta hi. Gam le minam makai, i Zomi MP te zong hong tung in, gam le minam makaite hong tungin ken ka lung a damna ah America hong pai uh in a ciah uh ciangin a inn a lo ka va muhpih teh, sikang na khuh un, a tate khawng border sawngah na koih in tan 10 khawng na ongin, a nuntakna uh themkhat na kang cih ka muh ciangin kei huh tam het lo hi-in, ahi zongin tuate a nuntakna kilapsang ka muh ciangin ka lungdam cihtakin ka lungdam mawk hi. Ute naute, tuni in i dinmun, siluang natna kum 12 a veinu dinmun pen lamet a bei. A siavuan ding la om nawn lo. A sum ding la om nawn lo. A nu, a pa, a kim a nai a van ding om nawn lo. Ahi ci a bing, buipi sual suangzol tak a ci bangin a bing kiukiu hi mawk ta hi. Tu laitak lianin na dinmun tua bang pawlkhat om mahmah dingin hong om kai ve. Inn pan la pai khin ta. Inn lam khawng bang inn zuak lai-in inn mun lo gam cih zong om nawn lo. Hih lai tung lamen taka tungin hih lai pana la tu lei an ciangah maban a lem om lo. Hih lai a om suak ding la lem lo, kik ding la lem lo, mainawt ding la a lem nai lo a, ahi ci om zong tampi tak om dingin kong um hi. Ahih kei leh innkuan a kim dimdemna, inn pana pusuak napi a, hih kum 5 kum 10 sungah it mahmah innkuanpihte nusia ta, lungneu taka a om zong om dingin kong um hi, pawlkhat. Ahih kei leh vai haksatna tuamtuam tawh tu laitakin lambing takin siluang natna veinu bangin koi lam nga zaw ding a, koi ci manawt ding. A sum ding om lo, a siavuan ding om lo. A siavuan om lo, a sum ding om lo ci-in lungkham taka na maban ding limlim ngaihsutna om thei nawn loin a om pawlkhat om dingin kong um hi. 2000 kumin sangkah dingin visa ka lut ngei hi. PhD sin dingin visa ka va lut leh khatvei lut ngah lo, nihvei lut ngah lo, thumvei lut ngah lo. A nihvei ka lut khit bangteh a thumvei nading teh ka pawlpite in zong i siapa buang bel tu tungin a thumvei nading ngah buang in teh cih ding hi ven. A mi visa ngah nai lo pipi, vok tuk uh khat hong gawh mawkin a liang bang hong pia khin ta. A liang bang khai peupau, tawi peupau in, Zangkong tuaksukin visa ka va lut leh ngah lo. Miksi khawng ka en hun om hi tua laitakin. Bang hiam cih leh visa lut a pai in, i meltheihte a kongah hong ngak in, tua pen amau hong galetin, ei a ngah ding sa i ciang lamen uh ahih ciang amau hong nuihsan in, va nuih loh ding la a kuan nang hehsak. Va nuih ding la i sung nui lo. Tua guai, i maizum ni khawng, i lungkham ni khawngte maw, i khut khawng maw, nidangah a sau tuam hi kei vaw, tua ni khawngin val heha deuh vaw. I mel khawng zong lian biahbuah deuh hi zong tua ni na. 2008 ah Jerusalem ka pai lai-in ah, Bangkok ah vanleng ngakin boarding dingah mi 400 val kigual dimdem pen, mi 400 valte lakah kei a nunung penpen hi-in ah, ka mai-a khempeuh in boarding pass ngahin vanleng sung lut uh a, kei ka va pai takteh nang a pen na passport tung visa kitum loin ah, laidal tung bek om ahih manin ah na lut thei kei hi ci-in ah, zan 11 le minute 45 in vanleng kuan ah Bangkok ah kei bek a cian lian ka hi hi. Vanleng zum a nasemten bang ci lai zen hiam cih leh, na lampi ding hong hilh nung ci. Bang? Zing ciangin ah, khuavak ciangin ah Bangkok ah lut inla, Israel tanzung ah lut inla, na passport tung visa tumsak inla, tuate hong pai kik in ci-in amau awlsak zaza peuhmah uh. A tua Bangkok ah va pai ding, a Bangkok visa zong i neih lohpi. A Thai visa nei lo pen a Thai gamah va lut inla va cih teitei zong a koi cih ding ci ta. Vanleng ka lenpih ding khempeuh 12 a sa ciang khat beek om nawn loin, kei bek Bangkok vanleng kuanah tu heuhau. Kei le kei nangawn kimudah ing tua laitakin. Ka lungkham dan pen zan 12 pan zingsang nai 5 dong ka mit khatvei zong mitsi man, mitsi loin ka lungkham hi. A zan ni mahmah a Zangkong a Full Gospel a hun zang Sia Mung Tawng in, Sia Pau Khe Jerusalem pai ding hunpi zangsak ni ci a, hunpi hong pia in, zing ciang Jerusalem pai ding hi, ci a upna tawh pulak a, zing ciang vanleng kuan pan cian. Tua inn ciah ding pen na lo mahmah i ciah tawpna. A Topa, ahi Bangkok vanleng kuana ahi cicip dingin a bang cia a Jerusalem cih khawng zong hong uksak zenzen na hi a. A kuang sawl lai lo a, a bang hi peuhmah zenzen. Ahi lai-a buipi sual zong tuak banga ahi cicip dingin a kei bang cia hong sawmsak mahmah na hiam ci-in ah, vanleng kuanpi sungah kei bekin ngaihsutsun in, mi ka kimah a zaza a tultul a vanleng a cuah a pusuak a tum tawh pai kei. Khat bekin bang lungkhamna nei na hi a ci hong dong lam peuhmah lo. Lungneu lo mahmah bang cih maw. Tua laitakin ka lungkham dan bangzah dong lungkham ka cih hong gen ning. Ka et leh ka gei-a ninbung sungah miksi pawlkhat vak ziahziah in, nuai zia miksi eng zen si nge maw. Miksi kisuak henla nin kawma vak in ah, kuaman hong mu nawn kei leh ci ka lungsimah eng hi mawk. Bang hang eng? A zing ciang a thai ciang Zangkong ah Israel pai ding pa pai thei lo a, Zangkong vanleng kuana lut kik peupau ding cih pen ngaihsun zo keng, ngaih no vaw hi ta hi. Cih dan om nawn lo. I kholnel khawng luang le hi mahmah lo. Zingsang nai 5 dong a lampi ding om lo. Thu ngen ngen, thu ngen ngen. A tua nangawn zong lungkham taktak zan le ka cih tak, Pasian bang pen lawm ta ho a hopih hi ta. Nidang a bel thu ngen leng i aw bang khum dakdak zawzen ahi ve. Tonzang a Pa Pau Tualdo Pau zong a aw khum dan khan gen ning. phun om ah, 2001 kum lai-ah gambup khawmpi ZBCM BM om in, tua takah kei AGS ka sep lai, Zoom ah ka sep lai takin, Pa Pau, nang kipatna thu ngen dih o ka cih zen vua leh thu ngen zen. Kote hong biak, Vana Mang, Tungsian Mang, Sianza Mang, Zua Ngaih Mang no vo. Pasian bang mang no suah zen hi. Mipi a nui lo khat ta zong om lo. Bang hiam cih leh Pasian pen mang no hi mawk ahih ciang. Tua zah a khum ngeungeu a phat khit lian leh a zi tawh kikhen. A zi ciah lian ahih cianga lawmnu nunghei nawn lo a pai teuteu, aman bel hong ciah kik, hong nunghei na, hong kik na cih leh a zi kik lo thong. Mualkhum ahih cianga, mualkhum takte, Topa, i vai koi cih ding cin ka dong cia. Topa, i vai koi cih peuhmah ding hiam cin ka dong a cih dan in ah, i lung a khamte khat veivei bel a kham mah hi mawk ei guai. A kham mah hi mawk. Vanleng kuana zan thapai ciam lungkham lua mahmah. Tua le zingsang nai 5 cianga bang thu ngetngetna pan bang suk hiam cih leh Topan hopihna. Bangkok ah Tanzung lah pai thei lo ding, visa nei lo. Kawlgam ciah inla na maizum ta zongin ciah phot in, ci hi mawk. Nai 5 hong sat tak ciangin ka van, ka tutna pan ka van teng manin dingto in, Kawlgam ciah ding vanleng ka va dawp leh ticket khat om lai mah ei, ci bilbel in e. Lem ei. Ticket confirm ziau in ciah. Zangkong vanleng suak heuheu. Nidanga gamdang pan ka ciah cianga mi khawng in hong mu kei kha tam maw cia, a vanleng kuan khawng pana a man khawng a i ci dakdak kai ve. Tua ni pen ka puan tung silhsuah in ka lu tuam. Tu nung lama tua mi thatthat i cihte namdana kei zong ka lu tuam. Bang hiam cih leh peuh hong dawn khawng om mawk henla, tua lai Sia Pau Khai om hi ci om mawk leh hong dong leh koi ci dawn ding ci om hi ci maw. Kei zong ka lu khempeuh tuam in ka mit tawm vangsa kiukiau. Vanleng kuan pana kei zong tuak. Paisuk, kei ciat kiaukiau le mel thei om lo bilbel ahih cianga phadawm ei cia tawm lian hon. Tete ka pusuah le mi nam lo bilbel ciangin ka puan tung silh lakheh. Tua le pai ta. San cianga ka zin Pau Lunte inn ahih cianga, tulai leka Chinpi inn a Wanzi pa Pau Lunte inn a tung ka hih cianga, Munmangte kiangah kei hong taxi sam. San ciang, Minikung. Taxi tawh tai. Topa ka maizumte sia aw, ka maizumte sia. A kei koi cih peuhmah ding kei. A zan ni-a Full Gospel a Jerusalem pai nading thu teci pang a diang lanlan a. Hai la ciah lanlan kik ci. A lanlan lam bel i ven kibang het kei sia maw Topa ci. A mang cih peuhmah ding ci. Maizum in zo nawn lo. Cih dan om nawn lo i ciah tawmna. Ka lungsim ah Israel Tanzung uh kidawm mawkmawk le bang hong ci uh tam ci khat om in. Taxi awlpa kiangah Israel Tanzung i tungkuan tana ka cih leh mai-a lamkawi na lian hi ei ci. Kui o. Amah zong kui pah lek. Pasian in a hun lapa hong phawksak dan lamdang sak hi. Topa'n ka lungsim ah Israel Tanzung ban ding hong suaksak ahih ciangin, taxi awlpa kiang Israel Tanzung koi lai ka cih leh mai-ah a kuihna ci-in ka gen khit uh zong second 10 zong pha lo a mawtaw kuih hehe. Israel Tanzung lut suak. Tanzung ah kongkhak ah gate cing thau tawh mi khat a ding calcal. Tua laitak security khauh peuhmah cia tua lai-ah. Tua leh bang vai cin. Kei Israel pai ding in ah Bangkok pan a hih na passport tungah visa om lo in ah hih a laidal ah visa mi kawm ahih teh hih passport tungah na visa stamp hong tum hamtang in hong cih ciang a tua ding a hong pai hi ing ka cih leh tua gei a thau tawh ding pa pen i sanggam ka ziante na hi in tapidaw na hi ai cia pastor pa lunghimawh ken koi na passport hong lau lo cin ka passport le khawsa teng lai in hih lai tawmvei na ngak o cin ah kei tawmvei ngak in amah a sungah va tum viuveu in minute 10 sungah visa hong pia kheh mawk. Halleluiah! Halleluiah! Tua pan visa ngah takteh ka zin zong zuan nawn lo, taisuakin vanleng letmat khat vei lei leuleu. Bangkok vanleng letmat lei. Bang hang hiam cih leh Bangkok pana Jerusalem lam len nading pen Bangkok a ten nitak nai 9 ciang hong ngak ding, tua nong tun leh na vanleng letmat kizang thei ding cih cianga. Ka zin bang nawn lo, taisuak vanleng letmat lei. Ka lei khit tak ciang zinte hopih tawm ve hong bang ningin ka paisuak kul ding hi. Kei pen zingsang an ne hong hawh pak hi. Ka cih leh ka zinten um bilbel. Tua lah hi takpi. Tua leh vanleng letmat tawh om kheukheu. Bang, tua ka vai teng peuhmah gen lo. Bang ci-a nang ciamhawk na hia cin, hi lo, Zangkong ah sun an neng tai pak hi. Nitak leng kik nai 9 a leng. Vanleng letmat te kha ka pai takteh passport lak. Ok. Tua pana leng Istanbul to Istanbul pana Tel Aviv, Israel te khuapi tu. Israel leitang ka sik lian uh teh vanleng pei a lei-ah hong tuksuk lian ciang a mai pana khat pa ngawng. Tu-in Pasian gam ci zen ahi ve. The land of God, Pasian gam, Holy Land kitung ahih manin khut beng un ci-in ah vanleng tua khempeuh khut kibeng ziahziah mawk hi guai. Pasian gam hong cih teh thuak nuam peuhmah hi tua zong. Kawlpi pan ka pai ding lai-in ah ka vengpan, Sia, nang koi a pai ding na hia hong ci-in ah, Jerusalem a pai ning e ka cih leh Topa Jesu kiangah hong phawk mahmah na cihsak o. Kei zong Nazareth ah zan nih ka tam sungah, Topa Jesu te inn ah biakinn kilam ahih ciangah tua takah kikhopna ka neih sung uh ah kei zong thu ngenin, Topa, ka vengpan hong phawk mahmah ci-in hong gensak ei. Phawk cih thupi ven. Tuni-a phawk cih ven i thulu. Tua pan lamdang ka sak. Van ngak, Jerusalem, Tel Aviv tun takteh i van kingak leuleu. Mi a 400 a simin van kingak pen van hong bei, kei ang tung nai lo. Van hong bei. Van a kici peuhmah om nawn lo. Kei ang tung nai lo. Tua ciangah lost and found a cihna ah va kan dih ning, tua takah ho na kimukhial hi inteh ci, pai ve. Ticket bang lak. Kei a ka van hong tung hiai takah ka cih leh, en, li le nga khawng bel om. Nang a lamin om kei ve aw ci maw. A lost and found a la om lo, found and lost a la om lo. A omna mahmah om lo. A koi ci zelzel ka hia kei. Tawmdau pai pan nia kithawi a koi ci zel peuhmah. A koi ci peuhmah zel hi a cin. A tua ka van la om lo. Ka Lai Siangtho bu le ka video camera pen, ka video camera bung sungah Lai Siangtho bu guang ka hih cianga, tua pen kei tawh tonkhawm ka hih cianga, tua bek cian. Van khempeuh hong tung lo. Tua leh bang ci ziau hiam cih leh, na van, na tun nading leisa koi teng ci, Ramat Rachel Hotel hi cin. Tua takah ci leisa pen, na van hong tun ciang ciang lai a hong puak nung e ci ziau. Conference pen All Nations Convocation ni 11 ding. Ni 1 kipan van om lo. Ni 2 van om lo. Ni 3 van om lo. Ni 4 van hong tung nai lo. Ni 5 van hong tung nai lo. Ni 6 van hong tung nai lo. Ni 7 van hong tung nai lo. Ni 8 tung nai lo thung. Khawmpi kizo ding hi ta. A van cih peuhmah om lo. Ka lawmnu'n internet pana kiho email kikhak i cianga, Mataw, Kawl pana hong hopih. Nang a kithawi zetzat nuam den penpen. Khatvei zong puan laih lo zawzen a, ni tua zah na om. Hong khuangaih lua ing ci. Khatvei zong puan laih lo a na om. Laih nading om lo hi ta. Ka lup ding cianga ka puansilh teng neu lai-ah i bawda sawng om bang nong in ka puan teng khepin zut dikdekin delhpha zang. Pastor maw, pastor sem khin hi ve tua pen maw. Tua teng khempeuh mantak ciang zingsang ciangah mut setsetin silkik. Kisil loh phamawng koih uh ahih ciang kisilin tuibuk sungah i puan teng khempeuh koih lianin kisilin tuate kilaih kikin pusuak. A nopna khat a bel koi ka sil zaw tam cih lunghian om lo. Ahi hang lamdang i tun Topa hong phawkna hong gen nuam hi ngei. Gam khat pan khat in thugenna nei ding, na gamla nu tawi ding cih tai ciang kei zong, kei bek Kawlgam pan ka hih ciangah kei zong Kawlgam la in tawi pah. Pulpit tungah a gam a gam hong samin kei zong, Kawlgam aw, Jerusalem panin ah, hih lai panin Kawlgam ah, Kawlgam in Jesu muak ung ci-in ah thu pawlkhat ka gen khit takteh, tawmkhat gen beh leng hoih inteh ci-in, guaite aw, gam 192 pan a mi 3000 val kikaikhawm ahih ciangah, ute naute, kei Kawlgam pan hing. Tuni ciang dong tu ni 8 pha ta hangin, ka vante tuni dong hong tung nai lo ahih manin thu ngetsak un ka cih leh, ka gen khit cianga ka tutsuh le ka tutna nupi nih hong leng phei. Nuai ni 8 sung peuhmah bang cia nang van om lo ah nang hong gen lo na hiam ci. Ka cih tang kap kei, a thuakpa kap nai hi lo. Amau ka cih taka kap. Tua pana ka khut khong hong hum kei leh dollar 800. Khat hong pai kei leh dollar 800. Tua man cianga Bethlehem pastor pa hong kahto pulpit tungah, dena Kawlgam pana hong pai vanmang pastor pa na khawl in. Kong mu nuam hi. Cih takteh hong tangkawi ciang kei zong innpuan na khawl thengthong. Nang maw Kawlgam pana pa cin, he cin. Aw. Ci ciangin a zingsang nai 8 in ah hih lai na khawl o. Nai 8 tai khawl. Mawtaw tawh hong dawn. Bethlehem khuapi sung hong vahpih. Lawngpen khat, khedap khat, puan khat hong leisak. Nuam zezen. Leh tua sunga pen thugen khat om leh vanmang pastor pa koi a om hiam hi den kei. Ka min a than a thang. Thugen a thang hi lo, vanmang pastor. Mihing 3000 kikhawm lakah keimah hong kilimkan pen. Ute naute, Jerusalem ka pai dingin ah Kawlgam sum teng 42 sum leitawi a pai hing tua laitakin. Ka khasum tua laitakin 10000 pha lo hi. Teng 42 lei ka tawi le ka lawmnu'n zong a upna tawmna lian pha lo hi ding hi ven. Ahi zah memai na tawi mawk in ah i mel theite om cih lai lo a, a kuan hong huh peuhmah mawk ding ahi a ci-in lungimawh ken. Ka gumpa Jesu khua pai ding ka hih teh leiba san hong ciah tuan kei ning ci le hing. Tua leh van hong man cianga mi khempeuh in vanmang pastor pa, vanmang pastor pa cih puan tawh sum tawh hong pia cianga ni 3 sunga teng 50 val ngah. Halleluiah! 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 Jerusalem ah mel thei khat zong om lo hang. Hong gumpa Jesu khua pai ka hih manin Jesu in leiba sang ciahsak nuam lo ahih manin ah vanmang pastor ngahsak. Pasian in tuni a na thuak pen maizum huai mah inteh, lungkham huai mah inteh, kamsia kisa mah inteh, lungimawk in tawm na thuak lai leh un dente, thupha a lom a lomin hong kia ding hi. Khut beng dawng ziazia, halleluiah. Hei, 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 hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Topa nang thupha hong pia ta hen. Topa in mi khat thupha piak ding takteh nui peupau sang pia pah khol lo hi. Hong lungkhamsak pian diaiduai in, tha khawng nemsak in, a yang a den takteh lungdamna tawh thuk se hi. Topa in hong phawk nop ciang lamdang lua. Tua hi maw ute naute, tuni la siluang natna veinu zong lupna tungah sih la a si pah hi sam lo. A dam nam ding la hi nawn lo, a siavuan ding la om lo, a sum ding la om nawn lo. Lungkham takin om laitakin bang thu hong piang? Jesu thu khat ama tung kigen. A kigen ciang a lungsim sungah Jesu kiangah zuan ding ngaihsutna nei. A ngaihsut khit takteh khentat. A khentat teh kalsuan nai lo. Jesu puanmong tep va lawng leng dam kha ve ning aw, ci ngaihsut a, a lawn basiah dam hi nai lo. Tua le ngaihsun. Lupna tung pan ngaihsun. Khentat. A khentat khit takteh, tua nu bel hampha ka sak dil belbel. A nu a pate khawng naitaka om hi henla, dong henla. Nu, pa, ahi banga lupna tungah ka luplup lawmlawm sam sangin ah, ho, Topa Jesu khawng a va delh in ah puanmong tep bek va lawng leng ka dam kha tam cin ngaihsun veng e, ci mawkmawk hi leh, a nu a paten, bawi aw, kum 12 an nangawn a gina ne lo na ih teh na lu vai in cin, paam khawng a tuk kha ne cin, koi mahmah pai ken, lum hi thiat in ci ngel deuh um kai ve. A lum dinga khoh tam zaw ding ahi ve. Ei bang khawng zong hong dong mawkmawk hi leh, kum 12 ci thadah, zingsang khat teh i sai ngawl zong baih hel lo vai teh. Sia Pum Za Thang nunga America hong pai a hun hong zangin, Mary te Martha ten Topa Jesu tazisa breakfast pia lo ahih manin ah, Jesu gilkial sa in Bethany pan pusuak a, lampi a pai leh a gilkial lua ahih manin ah, thei khat muh in ah, a gah ding sa va et phei leh gah lo ahih manin ah, samsia in thei si hi, tua ahih manin ah tazisa peuhmah a pia loin siate pusuaksak kei un. Tazisa ne lo khawng in ah, breakfast ne lo in ah, kuamah siate paikhiasak kei un, ci ciangin kei hong tua kipan a siate hong pai nak leh tazisa bel tampipi lei kei. Tazisa ne lote in lauhuai hi. Siluang natna veinu pen a dot ding kuamah om lo lel ahih ciangin amah ngaihsun. Khatna ngaihsun, dam nuam. A nihna ngaihsunsun, khentat. Lupna tungah om lai a khentat hang. A thumna, mipite hong awng ziahziah. David suan Jesu aw ci-a a dam nuam mah, Topa hoihna mu nuam mah, a nungah Jesu nungah mi hong pai miaimiai teh, tua nu in a lupna tungah Jesu min a kilawhna za, nihna ngaihsun, thumna khentat, a lina a zanpuan, a lukhap, a delhphah, a lupna, nuntakna lui, a lui khempeuh a vekin nusia lianin, ka sih leh Jesu manawh si ding. Ka dam leh Jesu manawh a dam hi ding. Topan kei hong damsak zo kei leh zong phamawh kei. Lupna tungah ka sih sangin Topa lam manawh a si ding ci-in ah a lupna teng nusia in, kipekkhia in, Topa kiang hong pai leh mipite kawmah a pai lian ciang, a site tak ahih manin, kum tampi ahih manin ah, namsia ui ahih manin, mipite kawm pai takteh, a paipainate in ah namsia sa ahih manin kham uh a, amah khawl dek loin ah pai teitei a, Jesu puanmong tep a theih loh kalin a va lawn lian leh thakhat thu in Jesu in phawk lek ahih manin Jesu dinkhawl hi. Tuni takin den ciang kua tengin a tung a nuai pan upna tawh na lunghihmawhna khat teitei Topa in hong dawn ding na utna tawh kua tengin Jesu itna tawh a puanmong tep lawng ding hiam tuni-in ah? A puanmong tep a lawn teh a vangliatna tawh kizom ahih manin Jesu in a vangliatna pailam phawk lianin khawl hi. A lam pai kim lai pen a puan a kilawn ciang a vangliatna tawh kizom ahih manin ah Jesu khawl lian a, a gei-a nungzuite kiangah, kuan hong lawng kha na uh hiam a cih teh, nungzuite zong khuak tai peuhmah ahih ciangin, Topa, ai mi ngizan nang hong zui pen lawn cih bek om mawk lo ve. A mi a kituh ziahziah, kipaipeh ziahziah in hong kisawn kha lai ding hi, hong kilawng kha bek hi lo ding hi. Mi tampi in hong lawng ni, ko thei zo kei nung a cih takteh Jesu in, hi kei ve aw, no gendan le kei gendan kibang kei ve aw. Upna tawh khat in kei hong lawng hi, ka vangliatna pai hi ci mawk hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Tua cih ciangin a gei-ah tua siluang natna veinu pen amah na hi mawk ahih teh dam lian, a damte mah a khawl hi ta, Jesu in a khawl, amah la khawl. Jesu in hih nu um lo ahih ciang a dang teng dongdong. A denteh hih nu in bang ci? Jesu aw, kei hi, kei hi. Kum 12 lupna tungah cina in ka om a, lamet bei in ka om laitakin ka sum ding om nawn lo, ka siavuan ding om nawn lo. Kuamah phawk zawh nawn dingin ka kingaihsun kei a, tu laitakin nang kong phawk a, nang kong ngaihsun a, ka lutung khut nga ding zong a lamen hi keng Jesu aw, na puanmong tep lawng leng dam ning ci-in kong lawn ciangin ka dam hi, a cih teh Jesu in bang ci mawk hiam cih leh, aw boih, cika kipan na hia? Na nat tungin na lungvai maw, na khuangsik maw? Ahih kei leh na nu na paten zato koiteng koiteng paipih a hia? Ahih kei leh no na khualui koiteng ahi ta? Aw, nang tua pawlpi a kikhawm maw? Aw, na pa'n zu ne hia leh? Ahih kei, aw, na nu mi gen siasia khat ahi hia leh? Cih khawng dongto detdot lo-in ah, kei Jesu aw, na puanmong tep kong lawn ciangin dam ing a cih khit takteh Jesu in bang ci zen hiam cih leh, dam paisuak in, ci ziau hi. Khut beng ni, halleluiah! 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 Tuni takin ah na lungkhamna teng pua nitnet sa in, na lungkhamna teng khempeuh na tungah om sa in, hong pai inla, upna tawh Jesu hong lawng lecin Jesu in nang hong dong lo ding a, dam paisuak in hong ci ding hi. Topa in tuni-in ah tua aw hong telsiamsak ta hen. Dam paisuak in ci hi mawk hi. Hong thei ding. A dam khit teh Jesu in, ciah inla boih, tuilum va suang inla, sapiang san lei inla, na neih kei leh vuttui khawng ahi zongin ah kisil siang kiuhkeuh in aw, na ci nin hi, ci dek lo hi. Tua nu na kisil kal lak ding a ngak lah hi zaw hi. Pawlkhat tenah za khawng tep baubau in, zu khawng bang ne baubau thei in, ken ka ngaihsut takteh, maw kei, a sunglam dam leite ne nawn lo ding hi ka ci hi. Siavuante kiangah khatvei ka ci sapian lutlut in ka tha la bei ahih cianga va kilak in siavuanpa kiangah, siavuanpa, ka tha bei lua, thawlpi hong khai dih ve ka cih leh siavuanpa in, holo, na cisa miam teh phot ni ei ci. Cisa hong teh leh, na cisa za cian lai in thawlpi khai thei lo. Natna i sungah a om laiteng vitamin kithun thei lo hi. Topa tawh na kizopna khawngah a themthem khawng, a i nengnung khawng, a manpha lo letlut khawng a om laiteng pen Pasian thupha thawlpi hong kikhaisuk leh sihlawh ding na hih ciang kikhai ngam lo. Tuni takin na natna hong siang photphot leh, halleluiah, thawlpi Topa nang a dia koihsa vitamin hoih tampi tak nei hi. Tua vitamin te in i tha ngahsak ding hi a, ahi hang natna a sungah a om khak leh vitamin ten hong that thei hi. Bawngsa limci mahmah khat zikhe titta sungah koih lecin kal khatin zong lim mahmah in kine thei lai. Ang tua bawngsa limci mahmah pen inn puah va koih khia lecin tho in na bawk dinga, tua tho in bang hiam khat thehsuk leh a den ciangin ah a vak ngeungeu hon khat hong om dinga, nai nih nai thum sungin tua bawngsa limci mahmah, sa limci mahmah pen nek theih ngei nawn loh dingin a muat hong suak ding hi. I nuntakna pen tuni-in ah zu khawng sa khawng kham thei gui thei in hong bawk le dente nek thei nawn loin a kiom ding hi a, ahi zong tu takin ah Jesu aw na cih nak leh Jesu sungah na nuntakna na koih kik nak leh nang pen a limci le a manpha dingin aman hong kem ding hi. Khut beng ni, Topa pahtawi ni. Ute naute, tua ahih manin tuni-in ah kua tengin upna tawh Jesu lawng nuam hiam? Tu takin ah ka lungsimah thungetna nam nih nam nih kimin khen leng lunggulh ing. Tuni tak lianin ka hi bangbang, ka hi bangbang in ah Jesu kiang zuan nuam ing ci-a nuntakna lui khempeuh nusia nuam a, a thaka Jesu tawh kimu thak nuam a, Jesu tawh a thaka kizopna nei nuam a, lunggulhna a nei mite tunin a tuamin khat vei thu ngetsak nuam ing. Rom a lian 10 a neu 10-na ah na lungsim tawh Pasian pen na lungsim ah na up a leh Pasian tawh lungsim tawh kizopna hi in ah, ahi zongin na kam a na pulak ciangin hotkhiatna na ngah ding ci mawk hi. Kam a pulakte hotkhiatna kingah hi. Kei tuni a kipan in ah Jesu kiangah zuan hi tang ci-a lungsim khentatna nei a, maingal taka na nuntakna lui khempeuh nusia lian a, siluang natna veinu bangin na lupna lui, na zanpuan lui, na delhpha lui, na kihuaina, na mul kimuaina, na cikzet huaina khempeuh nusia lian a nong paikhiat ngam leh tuni a kipan nang pen a kilamdang ding na hi hi. Tua khat thu ngen ding hi hang. A nihna bel bangbang hi ta leh tuni in ah Topa, tu laitak ka van gik lua hi. Nangmah tawh kizom khin ing, ahi zongin ka van gik hi ci-a Pasian kiangah van gikna a ap nuamte leh khamtheih guihtheih, teep le muam, zu le sate, Egypt an, sila an, thong an, khamtheih guihtheihte pen amah thong an hi in ah, thong kesa, thong an a duh teitei kuamah om lo. Thong pan a suakta napi a thong an na nek teitei dingin kuamah in ngawi lo. Khamtheih guihtheih nusia ning ci-a khentatte zong tunin thu ngetsak nuam ing. Tua ahih manin ah maizum ci om thei lo ding. Topa, kei tuni-in nang ta hi dingin khentat lianin na kiang kong zuan hi ci-a, inn tung lam hi ta leh, inn nuai lam hi ta leh khentatna neite hong pai un, thu ngetsak nuam ing khatna. A nihna, khamtheih guihtheih zang ing. Tuni a kipan nusia lian ding hi ing. Hih maw ka maban hong nawngkaisak, hih maw ka maban hong bingsak, hih maw ka maban hong kitatsak ci-a tua teng a nusia nuam a, a ki-ap nuamte thu ngetsak ding hi. Tutakin a tua gel ka lungsim sungah om hi. Tua ahih manin ah hehpihna tawh worship makai teng pai unla, den ah Lai Siangtho sim dingah i lasak tua mah khatvei sak kik lai ni in. Hehpihna tawh mipi khempeuh i omna tek pan dingto dih ni. Topa nasepna lianpi tutakin mu ngiat ding hi hang. Tuni tak lianin ah Topa Jesu tawh tuni-in ah kimu nuam in, tuni tak pen ka pianthak ni hi ta hen, Jesu hong pal kum pal ka san ni hi ta hen ci-a lunggulhna tawh khentatna neite hangsan takin ah Pasian kiang zuan in ah hong pai unla, hih a mai a on kei le zong hih a tung hong kah un lailai ah thungetna khat hong neihsak nuam hi ung. Tuni takah Topa tawh kimu nuam sinsen a, tuni pen Jesu hong pal kum ka san ni tak hi hen aw, ka nuntakna khentat ing ei ci-a khentatna nei a Topa kiang zuan nuamte hih pulpit tungah a on awnna munah hong khuk ding unla, tuate thungetsak ding. Tua tak ciangin ah khamtheih guihtheih, tuni tan ciang teep le muamte nusia zo lo, hih ka nuntakna hong khaktan ci-a a kitel sinsente hih lamah hong pai unla, thu kingetsak ding. Pasian tawh tak kimu nuamten pulpit tungah na, hih tengah hehpihna tawh na na khuk ding pah lel un. Na khuk a kham le na tu bial un. Tuni takah piangthak nuam sinsen a Topa kiangah zuan nuam, Jesu hong pal kum pa sang nuam taktakte hong pai ta un. Topa pen tunin kei a hi ta hi ci-a khentatna nei a, maizum ci om lo hi. Kei Topa hi ing ci-a khentatte hong pai lel un, pai lel un, pai lel un, maizum om lo hi. Na khuk a kham le na tu bial lel ding den ciangin ah, ute naute hong pai lai, tung lamah te hong pai lai un. Hih a nuai-ah khamtheih guihtheih lamte a nusia nuam khempeuh lai-ah, khamtheih guihtheih a nusia nuamte lamah, zu le sa, teep le muam, khamtheih guihtheih a nusia nuamte lamah, hih lamah Topa tawh kimu nuamte lamah, Jesu hong pal kum pa san a khentatte lamah pai un, pai un, pai un. Halleluiah. Khamtheih guite na nusia nuamte lam pai, pai lan, pai lan, hehpihna te lam ah.